Helo na bawb, dych chi'n iawn? O'n i'n ame fyddech chi. Ie wir, fi, Osian, sydd yma unwaith eto gyda stori arall sydd wedi ffindio'i ffordd yma yng nghornel straeon. A mae hon i wneud efo'r dychymyg. Chi'n gwybod beth yw'r dychymyg? Wel, dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod yn iawn beth ydy o. Ond da ni'n mynd i helpu rhywun ffindio fo yn Siwtcês Mam-Gu gan Mae Joe'n a Huw Aron. Ac felly, dyma y stori da ni yn mynd i'w gael. Tybed, beth sydd yn y siwtcês na. Ond, cyn bod ni'n cychwyn fewn i stori, wrth gwrs, mae rhaid i mi checio bob tro, ydych chi yn barod am stori. O'n i'n gallu gweld bod chi. Sgynnych chi'ch clustiau bach i wrando, os gwelwch yn dda? Ie, clustiau? Dim penelyn i wrando? Na, dim llaw i wrando? Dy clustiau bach. Da iawn. Os felly te, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i fynd yn syth ati efo Siwtcês Mam-Gu. Lle mae'n dechrau? Mae'n dechrau fan hyn, lle mae'n dweud Siwtcês Mam-Gu. Syml, ond effeithiol, os da chi'n gofyn i fi. Roedd Joe yn dwlu aros gyda'i fam-gu. Dwi ddim yn beio fo. Mae mam-gus yn wych. A niniau. A tad-cus. A teidiau. Maen nhw'n wych. Roedd ganddi wastad amser i chwarae. Roedd hi'n darllen llyfrau iddo. Byddai'r ddau ohonyn nhw yn gwisgo fyny mewn gwisgoedd ffansi. Wel, dyna ffansi di'r heina os da chi'n gofyn i fi, ynddi? Gwych. Byddai'r ddau ohonynt yn pobi cacennau a chwblhau jigsaws ar y llawr. Waw. Sbïwch ar y jigsaw yna. Mae'n edrych fel llun go iawn, ydy o? Felly gael ffrem i honna, dwi'n teimlo. Byddent hefyd yn dringo mynyddoedd a thaflu peli eira at ei gilydd ar y copa. Waw! Lle fydden nhw'n ffindio mynyddoedd fel yna? Ond dwi'n licio'r dyn eira yma'n gwisgo ffedog. Sef jyst mae'n gwneud fatha peli cig eira. Un diwrnod, daeth Joe adref o'r ysgol ac roedd rhywbeth yn bod. Roedd yn glir oddi ar y wep ar ei wyneb. Chi'n gwybod beth i wep? Na olwg arno fo. Roedd mam-gu yn gwybod bod rhywbeth o'i le. Be, tybed? Be si, Joe? Gofynnodd mam-gu. Dim, mam-gu. Wel, mae yna storm ffyrnig ar y ffordd, achos mae dy wyneb yn edrych yn ffyrnig tu hwnt. Dyna mae gael cwtsh, ac i rannu beth sy'n bod gyda dy fam-gu. Chwarae teg i mam-gu. Mae'n gwybod bod yna rhywbeth ar y gweill, yn does? Dringodd Joe i eistedd ar ei fam-gu a dechreuodd grio. Dyna ni, dywedodd mam-gu. Gad ti'r holl beth i fynd. Dywedodd Joe wrth ei fam-gu fod ei athro wedi dweud nad oedd dychymyg ganddo. Beth? Dim dychymyg o gwbl? O, mae hynny'n ddifrifol. Mae gan bawb ddychymyg, meddai mam-gu. O'n i bai amdana fi, criodd Joe. Mae'n rhaid y fod wedi ei golli. Efallai dy fod wedi ei roi rhywle yn y tŷ, meddai mam-gu. Dychymygwch hynna. Rwy'n yn deitha chi bod gennych chi ddim dychymyg. Am bobl
cas di. Meddyliodd Mam-Gu am eiliad, a dywedodd wrth Joe. Dwi'n gwybod. Beth am fynd ar helfad dyfysor i weld os allan ni ddod o hyd i dy dychymyg? Dydyn ni heb gael helfad drysor ers amser maith. Daeth gwen i wyneb Joe ac i ffwrdd â nhw. Edrychon nhw ym mhob man am ei ddychymyg. Edrychon nhw yn y cypyrddau, o dan y grisiau, yn y shed yn yr ardd, o dan gadair Mam-Gu, a mae'n dod o hyd i'r goden efo dan y caws, yn y bocs teganau, ac yn yr oergell hyd yn oed. Aeth y ddau ohonynt lan llofft i edrych yn yr ystafelloedd gwely ac o dan y gwelyau. Ond doedd dim sôn yn unman am dychymyg Joe. O, Mam-Gu, beth rydw i'n mynd i wneud? Gofynnodd Joe. Os na fyddai'n dod o hyd iddo, gai bryd o dafod. Mae gan yr holl blant eraill ddychymyg. Dwi'n sicr. O, ble mae fy nychymyg i? Beth wir lle mae ddychymyg o? Wel, mae un lle ar ôl i ni chwilio, dywedodd Mam-Gu. Edrychodd Mam-Gu fyny a dweud, yr atig amdani. Ond Mam-Gu, beth am y bwci bos? Ti'n iawn, dywedodd Mam-Gu. Ond dim bwci bos yn bodoli heb ddychymyg, felly mae'n rhaid mai dyna lle mae o. Ta beth, os oes bwci bos yn bodoli, bydd rhaid i ni ddechrau chwerthin. Sdim byd yn ofnus os ti'n chwerthin. Mae hynna'n wir. Os ydych chi'n gallu chwerthin ar unrhyw beth, chi'n gallu bod ofn unrhyw beth o gwbl. Gwir. Da, digon pen y Mam-Gu, dwi'n meddwl. Aeth Mam-Gu a Joe i mewn i'r atig. Roedd hi'n dywyll ac yn fwgan llyd. Ond, doedd Joe ddim yn poeni am ddim byd pan oedd Mam-Gu wrth ei ochr. Os ni ddim chwaith sbiwch arni. Roedd hi'n gwybod beth i'w wneud, ac fe roddodd y golau ymlaen. Ti'n gweld rhywbeth yn yr atig yma? Deithant o hyd i hen esgidiau a gwisg dad cu, ac oddi tanynt roedd yna hen siwtcês. Waw, dywedodd Joe yn llawn cyffro. Edrych ar hwn. Beth sy'n ti mewn, Mam-Gu? Wel, dwi ddim yn sicr os yw'r allwedd gen ni, dywedodd Mam-Gu. Felly, beth am i ni ddyfalu beth sydd ti mewn iddo? Efallai bod siwtcês arall ti mewn iddo, holodd Joe. Neu hen het filwrol dad cu. Neu yr holl sanau coch o'r peiriant golchi, chwarddodd Joe. Wel, dyna syniad hyfryd. Dwi byth yn gallu dod o hyd iddynt, atebodd Mam-Gu. Efallai bod yna gau o falws melys yn chwythu yn y gwynt. Neu beth am lot o chwerthin a hwyl. Dechreuodd Joe a'i Mam-Gu chwerthin yn ddi-stop. Wel, Joe, ti llawn o syniadau da, dywedodd Mam-Gu. Unrhyw beth arall? Wel, beth am damaid o look? Neu eliffant mewn twtw sy'n dawnsio bale? Neu beth os nawn ni ddarganfod diwedd yr enfys? Tybed beth sy'n ti fewn? O, trieni nad oes gennym yr allwedd i'w agor. Wel, am look,
Gwychiodd Mam-Gu. Edrych! Roedd yr allwedd yn fy mhoced yr holl amser. Yn araf, agorodd y ddau geiad yr hen siwtcês, ac roedd e'n gwbl wag. Gwag? O, Mam-Gu, does dim byd ynddo. Ond ti wedi anghofio, Joe, dywedodd Mam-Gu. Dwi'n credu ein bod ni wedi dod o hyd i dy dychymyg. Roedd e'n yr hen siwtcês ar holl amser. O, dwi erioed wedi clywed syniadau mor hyfryd yn fy mywyd. Mam-Gu, ydy fy dychymyg nôl? Holodd Joe. Gwnaeth y ddau ohonynt disian oherwydd yr holl lwch. A chwerthin unwaith eto. A dyna ddiwedd ein stori. A stori'r siwtcês. Ond dwi'n meddwl yna stori fwy na just y siwtcês yn y fan yn doedd. Mae hi'n bwysig tu hwnt bod genoch chi ddychymyg. A mae gan bawb ddychymyg, felly da chi ddim yn gorfod poeni fanna o gwbl. Os oes rhywun yn dweud, os genoch chi ddim dychymyg, yn amlwg, dyn nhw heb chwilio ddigon caled. Ond dyna ni ddiwedd ein stori ni am heddiw, ac yn wir am gyfnod bach mwy tro yma hefyd. Gan bod y Llyfrgelloedd yn dechrau ail-agor y Merthyr ac o gwmpas Cymru gyfan, mae hi'n amser, dwi'n meddwl, i chi fynd i'r llyfrgell a chwilio am eich straeon amser gwely eich hunain. Falle, chi hyd yn oed yn gallu dod o hyd i lyfr sy'n heb ffeindio ei ffordd ata i yma yn fy nghornel stori. Ac os da chi yn gweld stori felly, please, rhowch wybod i mi be oedd y stori yna. Ac wrth gwrs, os wnaethoch chi ei fwynhau hi, achos dwi yn mwynhau'n fawr gallu rhannu straeon hefo chi. Ond dwi'n meddwl bod hi'n amser i chi fynd i chwilio a chwalu. Just fel wnaeth Joe a Mam-Gu efo'r siwtcês yna. Iawn, da chi'n gallu gwneud hynna? O'n i'n ame fysa chi. Da chi'n rhoi dem chwilio a chwilota. A chi'n sicr yn dem chwilio a chwalu. Dwi wedi cael gair efo mam a dad. Ond dyna ni. Dwi'n gobeithio gewch chi oriau o hwyl yn chwilio am eich straeon chi. A dwi'n edrych ymlaen i glywed amdanyn nhw. Ond, tan hynny, dwi am gymryd hwy fach dwi'n meddwl. Siwr o'ch gweld chi tro nesaf. Ond tan hynny, nos da.